Karon iya sa may GM Reyes Street, dikara sa may Archbishop Street, mga kasimanwa, no, dikara sa atun kara banwa it Kalibo, kung sa siin ngani, abo ta karon do nagdagsa man nga mga turista ag mga Aklanon naton nga maga-celebrate man makaron nga last day it aton kara nga Kalibo Señor Santo Niño Ati-Atihan Festival. So, makaron, January 18, adlaw karon it Domingo. So, ro iba karon nga mga naka-costume hay nagsadsad ag nag-parade makaron nga agahon, mga kasimanwa, dahil kakatapos ngani, no, it aton kara nga pilgrim mass, aton kara nga Saint John the Baptist Cathedral, Saint John the Baptist Parish Cathedral, mga kasimanwa. So, nag-join man do pila ka mga representatives, no, it aton karon nga mga tribo nga nag-participate sa aton kara nga Sadsad Ati-Atihan Contest kahapon. So, kung makita naton, dikara nga kalye, mga kasimanwa, hay dagsa eon do mga tawo, no, nga nagahingabot gani or nagaselebrar it Ati-Atihan makaron nga last day, mga kasimanwa. So, makaron nga Domingo ro last nga adlaw, no, ag syempre kaadlawan makaron it fiesta iya sa aton kara nga banwa it Kalibo. So, kung makita naton kaina pa gid, no, sa aton kara nga pag-atinar karon it pilgrim mass, mga kasimanwa, hay dutdutan gid ngani, no, sa aton kara nga simbahan, especially dikara sa may guwa it aton kara nga simbahan, mga kasimanwa. May nakabutang dikaron after it misa, after it blessing karon it mga Niño nga Santos karon, no, nga daea it aton karon nga mga kasimanwa, hay ina sa gihapon nga may entrance ag exit karon, mga kasimanwa, nakabutang kaina. Pero sa gihapon, aton nga napansin, nakabutang eon ngani ro exit, pero sa entrance man gihapon, gin-obra man gihapon nga entrance it pila naton ka mga kasimanwa. That's why nga medyo nag-stampede dikato sa may kilid it aton kara nga simbahan, kung sa siin ngani dikato magaguwa ro mga nagapa-blessing, no, it anda karon nga mga daea nga Niño kaina karon nga agahon, mga kasimanwa. And so far, makaron sa aton kara nga panyempo, hay gintaw-an gid ngani kita karon it manami nga panyempo makaron, mga kasimanwa, dahil hara ngani nagsilak, ano, sa last day it aton kara nga Ati-Atihan Festival iya sa aton kara nga banwa it Kalibo. Although kahapon mag-ugaeom hay wa man ngani karon nag-uean, ag bukon man it masyado karon nga mainit, mga kasimanwa, pero makaron hay hara gid aton kara nga panyempo, manami ag masilak, mga kasimanwa. So, hambae ko ngani kaina, no, makaron do kapiestahan iya sa aton kara nga barangay poblasyon, iya sa aton kara nga banwa it Kalibo. So, ro iba karon nagapamiesta, no, ag idto man nagakaon sa anda karon nga mga kakilaea. So, happy fiesta lang, no, iya sa aton kara nga banwa it Kalibo, mga kasimanwa. So, sa mga gustong mag-atinar pa or maghabol karon it selebrasyon naton iya sa aton kara nga Ati-Atihan Festival, hay makaron lang do last day, no, it aton kara nga Ati-Atihan, mga kasimanwa. Kung makita naton, medyo mga taga-south anit abo karon aton nga mga kasimanwa nga nag-join kaina man, no, sa aton kara nga misa kaina karon nga agahon, hato ngani wa man it signal karon, no, para syempre respeto man sa aton kara nga misa, mga kasimanwa. So, pwede man kamo, mga kasimanwa, magpadala it inyo karon nga mga greetings and shout out, no, sa aton kara nga linyada makaron nga agahon dahil naka-live kita makara sa aton kara nga Facebook page, sa Energy FM 107.7 Kalibo. Ag ako ro inyo karon nga makaibahan makaron, si kasimanwang Vanessa Paderes, mga kasimanwa. So, grabe ka busy ro mga kasimanwa naton, no, nga dikaraya nga side, mga kasimanwa. Bawat kalye, mga kasimanwa, hay abo or punuan gid ngani karon it mga tawo nga pasueod ag paagto pa eang man, no, iya sa aton kara nga plaza, sa aton kara nga Kalibo Pastrana Park, mga kasimanwa. And then, ro iba man ta karon nga grupo nga nag-participate sa aton kara nga Sadsad Ati-Atihan Contest kahapon hay nag-parade man kaina, no, ag nagsadsad. So, makaron may mga pahabol pa karon man nga sadsad ro iba naton karon nga mga kasimanwa. Ag kaina man ngani, mga kasimanwa, karon nga while nagaumpisada ra aton kara nga misa, no, may mga pila ka mga individual kaina karon nga ginsita it aton kara nga mga kapulisan, bangod ngani nga ro iba karon nga mga individual ngara hay may mga suksok ngani karon nga mascot, no, ag may mga daea bisan na karon nga tip box kaina, mga kasimanwa. So, raya kara nga mga individual hay wa ron ginapasugtan, no, nga magsuksok ngani karon it mascot ag may tip box kasi ngani wa man don ginpasugtan it aton kara nga lokal nga pamahalaan iya sa aton kara nga banwa it Kalibo. So, duyon ngani, no, so gindaea lang it aton kara nga mga kapulisan raya kara nga mga individual, mga kasimanwa, nga may mga mascot ngani or suksok karon nga mascot kaina karon nga bago mag-start sa aton kara nga misa, mga kasimanwa. So, sa mga kasimanwa naton nga nagabalak pa, no, nga magpanaw iya sa aton kara nga banwa it Kalibo, hay siguraduhon nga may daea kamo mga payong kasi ngani mainit ra aton kara nga panyempo, gintaw-an kita karon it masilak nga adlaw makaron nga Domingo, mga kasimanwa, dahil ngani daya lang ro last day it aton kara nga selebrasyon sa Kalibo Señor Santo Niño Ati-Atihan Festival 2026, mga kasimanwa. And tomorrow, hay, syempre, ra mga estudyante naton, mga staffs, mga teachers naton, hay uwa anay sanda karon it sueod, ag uwa anay it klase, base man dun sa announcement last time ni Mayor Juris Bisucro nga suspindido anay ro klase hin-aga karon nga Lunes. So, may pahuway pa ro pila naton ka mga inungan, no, mga estudyante naton, kaman naman aton kara mga teachers, no, para ngani, dahil ngani, no, gaoy man, di iba karon it sininadsad magwinarang iya sa aton kara nga banwa it Kalibo. And then, back to reality na naman dayon kita, mga kasimanwa, after kara it aton nga Ati-Atihan. Sa mga pending pa randa karon nga trabaho hay balikan ag tapuson eon. Kasi ngani, grabe it haba aton kara nga selebrasyon, no? Sa aton kara nga Ati-Atihan, mga kasimanwa. So, mga pending karon nga trabaho hay kailangan nang tapuson. So, makaron hay aton kara nga gin-usisa ro sitwasyon makara, no, kung mano't abo eon baga, makita ninyo karon sa aton nga live kung gaano kaabo ro mga kasimanwa naton nga naga-join makaron, no, kaibahan do mga turista nga nagbisita gid ngani, no, iya sa aton kara nga probinsya it Aklan. So far hay wa man ngani karon haeos it mga nai-record karon nga insidente, no, iya sa aton kara nga lugar, dikara sa may banwa it Kalibo, pero kabii karon, mga kasimanwa, hay sa pila ka mga lugar man, no, mga barangay iya sa aton kara nga banwa hay may mga nai-record ngani karon nga mga aksidente. Kinsley? So, ro iba karon nagaagto sa mga bazaar. Hello kay Kasimanwang Edwin Managbana, good evening po. Hello kimo Kasimanwang Edwin. Good morning iya sa aton kara nga probinsya, iya sa aton kara nga pungsod Pilipinas. Si Kasimanwang Art Gregorio, watching from Alaska. Si Kasimanwang Demetria Labrador, viva kay Señor Santo Niño Halavera. So again, makara do kapiestahan, mga kasimanwa, sa aton kara nga banwa it Kalibo, no, kay Señor Santo Niño. So happy fiesta once again. Good evening, ha? Good evening kuno kay Vince. Go Niners. Bakit ana? Hello kay Kasimanwang Vince Imahe, mayad-ayad karon nga agahon and happy, happy watching po sa aton kara nga Facebook Live. So, ro iba karon, mga kasimanwa, hay halin ngani karon, no, sa pagsadsad it aton kara nga mga Niño kaina karon after it aton kara nga misa. And then, hinduna karon nga gabii, no, mga kasimanwa, ra aton kara nga result, no, para sa mga nag-intra naton nga tribe kaina, kahapon. Si kasimanwang Doris Arteza, good luck sa kabog, watching here in Bugway, Cagayan Valley. Hello po, good morning. Si kasimanwang Daisy Zendon, viva kay Señor Santo Niño. And hinduna gali, mga kasimanwa, no, nga 3 PM hay may aton kara nga grand procession. Hinduna. So, may mga schedule, no, or may mga ano kara, may mga lugar kara, no, nga pagasaraduhon ngani or may road closure and clearing sa aton kara nga mga daeanon hinduna karon, mga kasimanwa.